Әтилер җирдә улардан саклый, Әритгән әти белән ярый, Күз карашлы белән әргиләр, Киң күңелле каты куллы әтиләр. Бірнеше сәйдейді ойдей Мәскеуде тамашашыларына жиылу бек ауырды. Бек сайланып қына үйренер концертларға. Ишаларды қол шапқанда да екі тапқыр шабалар, үшіншісіне кетіріп те бітірмейлерді. Бек қатты жасаны. Мейдан вообще дұрыс түгіл кішісіне қарап. Привет, кызы. Привет. Сәлем. Келін. Ана не могу кызы. Иди шынды шикарный букет білен, бұл мен амысың? Рәхмәт, Тина. Рәхмәт, кызым. Әбісің мен амысың? Еще раз скажи, как за? Это ваш голодный айс. Голодный айс, кабысы? Кызым, айсхан атана, да? Кызым, я не знаю, что с ней. Она постоянно кушать хочет. Постоянно. И ты знаешь, самое обидное, она не толстеет никогда. Она вот 6 лет у меня круглосуточно кушает. И самая худая. Я не знаю, что с этим делать. Знаешь, так обидно. Очень обидно. Я ей передам, ладно, кызым? Хорошо? Рахматина. Давай посмотрим, давай. Да, посижи. О, кызым, то, что надо. Кызым, то, что надо. Хазар, меня, знаешь, пока платье будет менять, Хазар бәрі бітірі. 5 минут возьми. Кызым, на календарь возьми, пожалуйста, ладно, на память. Рахматина. Yok, men buni g'ururlanib aytam. Men avul qizi. Bütün normalniy avul kishilari gibi ishan chabib, suv tashib, sigir sog'ib, g'avush kiyib, kirlar shakab o'sgan avul qizi. Ko'pmigina tikalanib shaharskiy bo'lib yursak-da, bizning tanimizdan balishis kelar. Elsiyani avuldan tortib chiqarib bo'ldi. Lekin avullikni Elsiyadan menga tortib chiqarib bo'lmayasham. Suylanib turaman endi. Men betalat taqratnimda to'g'ri tug'il, periyolik ekani ko'pdan tug'ilgina bildim. Turli shaqlar bo'ldi endi. Yolg'ishdim da, singan vaqtlarda bo'ldi. Sizning bilan birga yiladik, sirlarni suylashdik. 21 yil bo'yi mening yanashamdan otlagan mening to'g'ri tomoshachilarimsiz. Har biriz oldimda boshimni tuban yeb rahmat aytasim kelar. Bilasizmi, qachondir men suv o'yinda qozlarga konsert qo'yganda Elsiya, sen bilan qachon zo'r sahnaga ishlashyapsan desalar, men billahi ishonmagan bo'lar edim. Bu mening tushimda kirmagan zo'r xiyolim edi. Tilasin, qoya oshqinasan, sen bet g'ob g'oday ovul bolasi.
Buldu beni. Şaka. Alişan beni kızmazken değişti. Ben böyle ağır bağlarından koladaydı. Başka bulamazsın. Tuttum da alıştırıp koydum, men başlap qarayım әкіріңірі. Әгерде біріңізге таныш болып devam ете алсаңыз, а вдруг получится, кім білген деймі? Нормально, если я бұл жер қалдыр десеңіз, қалдырабыз шул келіш концертта шу орында. Мен генәме? Шулай ялғышқа. Бәхетімнен язмыш күтілішті ялғызлықтан жаным ішілгенде жылайды миңа үндештің мен жылға